Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi renu. Nqambi ya ndhuma ya vunanga bya Xitsonga Xongi Munhu wa Munhu a vilerisiwa hi ntirho lowu nga ta va wu ri kona wa ku simekiwa ka masagwadi ya vunanga bya Xivenda, laha a nga fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a vekela nxaxamelo wa tinqambi leti nga ta va ti ri kona eka ntirho lowuyani. Ivi a heleketa post liya hi ku tsala leswaku ku ve hina ha va rhamba hi mpela va xumela hayani. Hi swi tiva kahle leswaku loko ku ri xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela a ku ta va ku ri na tinqambi ta tixaka timbi leti ta va ti rhambiwile eka ntirho lowuwani. Hi yo mhaka hi vona Xongi Munhu wa Munhu a kombisa ku vilela hi mhaka leyiwani. Loko xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela xo ka xi nga dyondzangi swin'wana eka va ka Phalaphala a ndza ha tivi. Hi siku ra 23 Nyenyenyani kwala ka lembe ra 2024 ku ta va karhi ku lonjiwa masagwadi ya Xivenda lawa ya thyiweke leswaku Xivenda Music Awards. Loko mo languta nxaxamelo wa swiyimbeleri leswi nga ta va swi ri kona ku ta nyanyula ntshungu eka ntirho lowuwani mi ta swi vona leswaku tinqambi ta ka Gaza a ti kona laha. Kambe loko a ku ri masagwadi ya Munghana Lonene FM Makombandlela mi ta kuma ku ri na swiyimbeleri swa tixaka timbe ku ri masagwadi ya Xitsonga kumbexani ya vunanga bya Xitsonga. Ndzo pfumela leswaku na va ka Munghana Lonene FM Makombandlela va nga dyondza swin'wana eka va ka Phalaphala. Mi swi vona kahle leswaku laha ka nxaxamelo lowuwani a va zanga va ti katsakatsa kumbexani ku pfulunganyisa nxaxamelo wa vona na swiyimbeleri leswi nga yimbeleriku vunanga lebyi va ya ku byi tlangeleni kumbexani ku ya nyika masagwadi eka byona. Se mi ta kota ku swi vona leswaku hi swin'wana leswi xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela a xi fanekele xi swi dyondza kumbexani ku swi tekelela. A swi pfuni nchumu ka ku va hi omelela hi vula leswaku hina hi Vatsonga a hi hlawuli, ku ri ku hina loko swi fika eka swin'wanyana ha hlawuriwa. Xana hina hi ta kwaramela ku ya fika rini ke? Ndzo pfumela leswaku ku ta va ku ri dyondzo eka xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela, ngopfungopfu loko swi fika eka ntirho wa ku xixima tinqambi ta vunanga bya Xitsonga. Ni twa ingaku leswiwani swi fambelana na tinqambi ta Xitsonga kambe ku nga ri tinqambi ta tixaka tin'wanyana, laha va fanekele va languta ngopfu eka tinqambi ta vunanga bya Xitsonga na loko va endla nxaxamelo va languta tinqambi ta vunanga bya Xitsonga ntsena. Leswi hala ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ya n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.